Bercanda malam. Saya ketemu dengan tiga orang yang kebetulan mukanya mirip dengan Binyawang. Babe, Benyamin, dan tiga-tiganya juga patutnya berat karya dan segala macam apapun tentang Babe kita, Babe Benyamin S. Nah, kita tanya dulu ke yang paling tengah, Bang Dul. Apa pertanyaannya? Seperti apa Bang Doel Kenari mencintai karya Babe? Gitu kan. Seperti saya menyintai Babe orang tua juga sih, orang tua kayak jadi kayak teman apa cinta juga sama orang tua. Seperti mencintai orang tua, guru, Benyamin itu ya semuanya deh buat saya. Ya, udah. Sebutin sekalian namanya kita ini. Pertanyaannya dulu sama kayak si Dul. Ya, pertanyaan begitu kayak yang tadi, seberapa cinta dengan karya almarhum Babe? Gitu. Kalau cinta sih sejak kecil, semenjak kita punya bokap, ngefans juga sama Babe. Mata, dengan mata. Dia kita lagi kecil nih, dia selalu nyetel lagu-lagunya Babe tuh. Nah, sampai sekarang kita alhamdulillah nih, banyak yang bilang sih ya Bang Dul ya. Bilang mirip. Hah? Ya seperti itu deh. Oke, saya cintain terus budaya Babe, karyanya. Nah, kalau yang satu lagi kita kagak asing lagi nih, yang biasa ada di layar. Lo. Gue nyari juga. Saya nyariin apa? Yang biasa ada di layar TV di ojek pengkolan. Kenapa nih? Coba deh, kenalin dulu, siapa tahu ada yang belum kenal. Iya. Kenalin, saya Pengki. Nama asli semua, nama. Nama asli? Iya. Itu udah hak paten. Oh, jangan. Saya Pengki. Mungkin dari salah satu dari ini yang udah kagak asing lagi. Kalau saya orang asing, mungkin rambut saya bule, kulit saya putih, nggak kayak kaset ya. Kecintaan saya ame almarhum dan karya-karyanya seperti saya mencintai diri saya sendiri. Tetap sayang dengan lagu-lagunya, seperti saya sayang sama diri saya sendiri, dan cinta karya-karyanya seperti saya mencintai diri saya sendiri. Pokoknya I love you buat Babe. Gue sama deh, sama. Coba itu. Sama aja, beda. Sama. Sama sekarang enak-enaknya kan agak-agak memang ada mirip, ada yang Benyamin masih agak muda, yang ini Benyamin udah mau mati. Nah, sekarang kita ngetes seberapa bisa menyanyikan karya almarhum Babe. Lagu kita apa? Lagu apa? Setengah dulu dah yang penting. Kita yang ini tadi wawancara yang pertama yang ini. Bang Doel Kenari yang punya banyak ondel-ondel. Nah, gitu. Itu promosi kan. Iya. Gue paling demen lagu Benyamin yang seriosa. Karena suara gue berat. Ya asik. Romantika kehidupan berputar-putar seperti roda gerobak, begitulah selamanya. Udah segitu aja. Nah, ini kita suruh nyanyi juga. Saya lihat di Facebook sing lip sync juga nih. Tuh, coba kita dengerin dia nyanyi bagaimana. Kita ini kan lagunya ulang tahun Bang Dul ya? Terserah lu, gue ngiringin. Happy birthday, birthday to you, lonely, panjang umurnya. Happy birthday, birthday to you, lonely, panjang umurnya. Ha ha ha. Deh. Bapak Bang Pengki kita pengen ini kita langsung nih bagaimana kita dengerin suara tadi lagu apa yang favorit ya? Favorit ini lagunya tadi Seriosa Malam Minggu. Ini lagunya ulang tahun. Oh, selamat ulang tahun dari Babe. Nah, ini paling susah nih. Nah, lagu ini. Oh, ya. Coba. Apa ya? Hujan gerimis kali ya? Iya, terserah lo. Setuju nggak? Kalau kagak setuju gua kagak jadi nyanyi nih. Tapi kan ini lagi penter ini. Oh, nggak apa-apa biar adem. Kalau bagi musim panas sekali-kali dikasih hujan. Oh, mau adem nggak? Apa sih? Ini gue tiupin. Coba itu. Wah, batuk apa lengek gitu ya. Oka, air dong. Hujan gerimis. Hujan gerimis aja, ikan teri diasinin, jangan menangis aja, yang pergi jangan dipikirin. Begitu. Terusin kayaknya. Hujan gerimis aja, ikan lele adek kumisnya, jangan menangis aja, kalau boleh cari gantinya. Nah, coba kalau ini kita terus. Hujan gerimis aja, ikan bawal diasinin, jangan menangis aja, bulan Sawal mau dikawinin. Oh, udah ya? Udah.